هنيئا لكم يا أهل الله وخاصته. أهل القرآن هم أهل الله وخاصته يقول النبي صلى الله عليه وسلم. Keberuntungan bagi kalian semua yang mana kalian menuntut dan juga menghafal daripada Al-Quran, yang mana disampaikan bahwa Al-Quran orang-orang yang menghafalkannya adalah ahlullah, keluarganya Allah subhanahu wa ta'ala, dan juga orang-orang yang dikhususkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. أنتم في الدنيا قبل الوفاة قبل الانتقال قبل العالم الآخر قبل عالم الآخرة دائرة أهل الله، ليس ذلك فحسب بل وخاصته. Kalian di dunia sebelum meninggal, sebelum di akhirat kelak, kalian sudah memiliki khususiyah daripada Allah subhanahu wa ta'ala, yaitu kalian dijadikan ahlullah, keluarganya Allah subhanahu wa ta'ala. Dan bukan itu saja, tetapi wa khassatuh, orang-orang yang benar-benar diistimewakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, dikhususkan oleh Allah. وترون الفخر لكم والمقام العظيم يوم القيامة يوم المحشر اليوم المهيب. لستم أنتم بل والدات حافظ القرآن يلبسا تاجين، ضوء أحدهما أعظم وأوسع وأبهر من، والتاج الذي يلبسه نوره من ضوء الشمس. Yang mana keistimewaan tadi itu kalian dapatkan di dunia, sedangkan nanti di akhirat ketika berjumpa dengan Allah subhanahu wa ta'ala, keistimewaan daripada penghafal Al-Quran bukan didapatkan kepada dirinya saja, tetapi kedua orang tuanya juga. Yang mana di tempat tersebut Allah subhanahu wa ta'ala mengistimewakan daripada ayah dan juga ibu penghafal Al-Quran, yaitu akan dilibaskan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, dipakaikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala taj, mahkota yang agung, yang indah, yang penuh dengan cahaya, yang cahayanya melebihi daripada cahayanya matahari. قال صلى الله عليه وسلم فكيف بمن عمل به إذا كان الوالدان يلبسان هذين التاجين فكيف بأنتم كيف بمن عمل في ذلك الموقف واليوم المهين. Kalau kita lihat keistimewaan itu didapatkan kepada kedua orang tuanya yang bukan menghafal Al-Quran mereka berdua, tetapi bisa kita bayangkan bagaimana orang yang menghafal Al-Quran ketika di hari kiamat nanti, ketika di yaumil akhirah nanti. Kalau kedua orang tuanya mendapatkan keistimewaan yang sangat luar biasa seperti itu, bagaimana orang yang menghafal Al-Quran, bagaimana orang yang mengamalkan daripada isi Al-Quran. جاء في شرف هذا الكرم من الكريم لكم يا مجمع القوم الكرام من حفاظ القرآن نموذج بسيط حديث من الشرف وتاج الكرم يوم القيامة يخصص بالشفاعة في 70 ممن وجبت لهم النار. حافظ القرآن يشفع في 70 وجبت له. هذا نموذج واحد، وما عند الله من الشرف والكرم أعظم. Dia menyebutkan di sini salah satu khususiyah saja, salah satunya saja, dan khususiyah yang lain sangat banyak dan juga sangat agung di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Khususiyah pemberian yang akan diberikan kepada penghafal Al-Quran kelak di yaumil qiyamah, sebagaimana yang beliau katakan bahwa beliau bisa, orang tersebut bisa memberikan syafaat kepada siapa? Bukan 1-2 orang, tidak, kepada 70 orang yang diwajibkan daripada Allah subhanahu wa ta'ala menjadi penghuni neraka. Tapi pencinta ataupun penghafal Al-Quran bisa menyelamatkan 70 orang tersebut masuk ke dalam surganya Allah subhanahu wa ta'ala. فالناجي إن شاء الله منا يأخذ بيد أخيه. Yang selamat di antara kita selamatkan daripada saudara-saudara kita. وحاشا أن ينسى زميله ومن علمه وشيخه ومن جاوره ومن كان معه معين له. Orang tersebut tidak mungkin lupa daripada teman yang belajar, guru yang mengajarkan, orang-orang terdekatnya tidak mungkin dilupakan. وفي بعض الأحاديث في شرف الطائع والحافظ للقرآن والمؤمن حينما يمر على الصراط وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. جاء في الأثر النار تقول جهنم يا مؤمن جز لقد أحرقني نورك. Yang mana juga salah satu keistimewaan bagaimana orang yang taat kepada Allah subhanahu wa ta'ala, penghafal Al-Quran, dan juga orang yang beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala, ketika orang tersebut melewati daripada sirat,
yang mana kita semua, wa in minkum illa wariduha, kalian semua pasti melewati daripada sirat tersebut. Itu adalah ketentuan yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi daripada orang yang hebat tersebut, orang yang beriman, daripada memiliki Al-Quran dan juga orang yang taat, ketika orang tersebut lewat daripada sirat, yang mana neraka jahanam Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ada di bawah sirat tersebut takut kepada hamba tersebut dan memerintahkan kepada orang tersebut, wahai orang yang beriman, lewatlah cepat daripada tempat ini, daripada jembatan ini, bahwa cahayamu telah membakar diriku. Lahibuha yahab nur quwwat al-hafidh wal mu'min, zamhariruha yahab juz ya mu'min nur kahragani. Daripada kita tahu azab Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam api neraka Allah, daripada panasnya dan juga siksaannya, nerakalah yang ketika itu takut, nerakalah yang ketika itu meminta kepada hamba tersebut, orang yang beriman itu, untuk cepat-cepat melewati dari itu. Karena apa? Karena neraka merasakan terazab, tersiksa, panas daripada cahaya yang dimiliki oleh orang yang beriman tersebut. زمهرير لهيب. حاول العلماء أن يصوروا في عالم الحس بتعريف أو بتمثيل أو بتصوير لصورة الزمهرير لجهنم والنار، ما وصفها؟ جمعوها من مجموع الأحاديث النبوية وقالوا أنها نار ليست كنار الدنيا، أوقد عليها 1000 سنة حتى ابيضت، ثم 1000 سنة حتى احمرت، ثم 1000 سنة حتى سودت فهي سوداء مظلمة. Yang mana kalau kita lihat gambaran para ulama di dalam menggambarkan daripada panasnya siksaan Allah Subhanahu wa Ta'ala di nar jahannam, yang mana digambarkan oleh para ulama, yang mana api tersebut dibakar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala selama 1000 tahun, yang mana warna api tersebut sampai memutih, dan dibakar lagi sampai memerah, dan dibakar lagi sampai menghitam, sehingga api ataupun jahanam tersebut, neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu adalah neraka yang gelap gulita dan juga hitam. وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Yang akan terbakar daripada tempat tersebut adalah manusia-manusia dan juga batu-batu yang disiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi orang-orang yang kafir. هذا الحديد أمامي لو أوقد عليه ساعات سيتحول وينصهر إلى قطعة حمراء ملتهبة. هل تستطيع أن تمسه مثل الآن؟ سيصير لك مؤلم. Yang mana beliau katakan, besi yang ada di depan beliau ini kalau kita bakar lama, tadi api neraka membakar selama 1000 bahkan ribuan tahun, kalau kita bakar akan memerah, sangat merah sekali. Apakah ada yang bisa memegang daripada besi tersebut? Kalaupun terpegang pasti akan sakit sekali. فكيف بالنار 1000 سنة وقيد وقيد، من شدة الوقيد صارت بيضاء. تعرف الفحم في المبخرة لما يصير أحمر أحمر بعد يصير ماذا؟ أبيض. ترى جهنم هذه الفحمة ساعة ساعتين، جهنم 1000 سنة، ثم بعد الأبيض 1000 سنة وقيد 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 حمراء، ثم 1000 سنة، مو 1000 ساعة، مو 1000 يوم، 1000 شهر، 1000 سنة وقيد وقيد سوداء مظلمة. Yang mana kalau kita lihat, bayangkan sesuatu yang kita bakar dengan api 1 jam ataupun 2 jam itu sudah bisa memerah. Kalau kita batu bara, kalau kita bakar dengan api itu, kalau lama nanti merah, nanti lama-lama akan memutih. Itu dibakarnya baru beberapa jam saja. Bagaimana neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala itu terbakar sampai 1000 tahun. Jadi gambarkan tadi oleh ulama tersebut, para ulama, bahwa nanti akan hasil daripada bakaran tersebut akan menjadi putih dan dibakar lagi 1000 tahun, bukan 1000 jam, bukan 1000 hari ataupun 1000 bulan, tapi 1000 tahun. Hasil bakaran tersebut akan memerah dan akan dibakar lagi 1000 tahun lagi dan sampai gelap gulita dan juga menghitam. مع الفارق في الوصف والتوصيف والتمثيل، لما تشاهد فيضان بركان وموج النار لما يخرج تنظر فيه بياض، فيه حمرة، فيه سواد، أليس كذلك؟ صورة مصغرة.
شتان الأمر أعظم أكبر. لكن صورة لما تشوف بياض أحمر في الجدري يمر على الشجر والحجر والماء كله يلتهب. Bisa kita gambaran kecil daripada panas yang ada di dunia ini kalau kita gambarkan seperti gunung yang berapi ketika mengeluarkan daripada api dan juga lavanya. Kita bisa lihat ada yang warnanya merah, ada yang warnanya hitam daripada bebatuan tersebut, ada juga yang warnanya putih. Panasnya itu gambaran yang sedikit dan tidak bisa kita bayangkan panasnya lava tersebut yang keluar daripada gunung yang berapi daripada panasnya neraka jahanam yang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita lihat di dalam video bagaimana apapun yang dihadapannya akan terbakar dan juga akan binasa daripada api yang keluar daripada gunung yang ada di dunia. كل هذا يأتي مؤمن حافظ قرآن يدنو هذا الوصف النار نور يطفئ نور يحرق النار تنطق جزء أحرقني نورك أشد. Gambaran tadi itu semua Allah. Api neraka jahanam Allah Subhanahu wa Ta'ala yang lebih daripada itu semua ketika melihat cahayanya orang yang beriman yang bukan kesakitan tetapi apinya yang merintih kesakitan, apinya yang merasa tersakiti dan juga terbakar sehingga mengatakan lewatlah cepat wahai orang yang beriman, sungguh cahayamu telah membakar daripada diriku. هذا الوصف الذي ذكرت لكم لم أطل فيه ولكن فصلت مجملا مولاكم وخالقكم على لسان نبيكم أشار إليكم أن تتذكروا هذا المشهد في كل يوم 17 مرة في 5 فروق. في آية الفاتحة وصف الصراط هذا وإن منكم إلا واردها كلنا نمر. الله يقول الأمر خطر عظيم، تعوذوا، اطلبوا معية، اطلبوا رفقة، اطلبوا من يأخذك. في الصلاة آية في الفاتحة نتذكر هذا الوصف الطويل للنار وحرارتها وزمهريرها وشدتها. تدخل مع حافظ قرآن، تدخل مع مؤمن صالح من الأخيار. الله يقول قل اطلب اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم. Yang mana tadi dari gambaran yang kita tadi digambarkan oleh beliau, bagaimana para ulama pun juga menggambarkan daripada pedihnya, panasnya siksaan api neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sini Allah Subhanahu wa Ta'ala seakan-akan meminta kepada kita untuk terus membayangkan di setiap hari kita daripada pedihnya api tersebut, daripada sulitnya, daripada sirat yang akan kita lewati nanti di hari kiamat, yang mana kita bisa menyebut dan juga berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sehari kita membacanya 17 kali daripada ayat yang ada di dalam Al-Quran, yang mana kita semua nantinya akan melewati daripada jembatan tersebut, daripada sirat tersebut. Allah ingin meminta kepada kita untuk membayangkan daripada itu semua supaya kita benar-benar takut, sehingga kita diminta oleh Allah untuk meminta hidayah, petunjuk daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berikanlah kami hidayah, petunjuk untuk melewati daripada sirat tersebut. Berikanlah kita kawan, sahabat untuk bisa jalan bersama melewati daripada sirat tersebut. 17 kali kita diminta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk membacanya yang Fatihah, ihdinas siratal mustaqim.